Hello hwnde. Ha? Kok sade, hello hwnde. Tamo? Hello viewers hwnde. Tamo? Hi hwnde. Hi. Bahai tong bai hwnde. Ha? Bahai tong bai hwnde. Tamo? Bahai tong bai hwnde. Bahai tong bai. Welcome to our YouTube channel hwnde. Welcome to my YouTube channel. Phan khe sadi. Welcome to Ya naisik sadi. Welcome to my new channel. Phan khe sadi bui khanaya. Welcome to new channel. Jotono happy Goria. Actually, kwbangma sal romwi nai, norok bai malaya, kok salaijakya, bahai khe sabo tongbai, khobor najakya, haini bagwi tini kisa jora tongo, motamuti kisa free. Haini bagwi ma phaikha, norokno kisa norok bai koklam salainai, norok bai kisa misa hwnkhe apatot sap sap tong. Chumui, Seven Company, Deepika, hi, Happy Goria, Subir, Mansile, hwnkhe tamo, Subir, Omor. Acha, hwnkhe kha khai jotono kaham tongmani hwnwi nai. Hwnkhe jotono no Happy Goria. Chini dophani kaisa belai khe nangkukmani kaisa festival, Goria festival. Kha khaio norok jotono kha bai khuk bai palai lainai Baba Goriani hamari no norok yachak khna hwnwi kha khaio. Hwnkhe, actually, ang norokno jotono hambai rwna muchungo, puilano kha bai khuk bai, belai khe kha bai khuk bai. Abo wngkha, ang to officially YouTube channel khlainai, tamo sanai regular kunu video ang rwjakya. Hwnkhe kaisa kuisu audio rok ahaino bui jephuru borokni channel o rwjakya, rwna kwrwi, nini channel kisa rwi rwdi. Hwnkhe aphuru rogo kaisa kuisu gan rwchapmung rok ba video rok kaisa kuisu dajago. Hwnkhe hai phano se norok ano abo bai phano rwchapmung sitra bo tongo, kaham tongo, khwnatok tongo, khwnatokya tongo. Abono jotono no norok khwnawi nai, support khlainai, norok ano tabuksa jora 89,000 subscriber norok ano tubukha, belai khe hambai. Phiyaba ang tabuk chongwi tongo. Sal bisi dwglak 1 eba 2 months ni bisingo jephuru ani 100K subscriber wng thanai. Ang aphuru ni simi ang bo haino fully production ang bo khaisinai. Ang to tabuk sak je khaimani, joto video khaimani buini bagwi se, buini channel mangsa thangbai video rok, buini channel ni bagwi se khlaio. Phiyaba ang 100K subscriber kamani yagulo ang niji o Melody Cafe Studio omo kaisa production regularly khlai thangnai. Aphuru ang norok nai tongdi, ang audition ni bagwi ang notification rwnai, rwchapnai kwtal, hwnkhe acting khlainai, omo hai rokno ang mostly ang kwtal rokno chance rwnai, hwnkhe kwtal rokno twinai samung khlainai, talented, hwnkhe chuknai borok, omo hai rokno twinai no samung khlainai, haini bagwi norok nai tongdi notification ang tei talsa talnwi ni bisingo ang rwano. Hwnkhe chwng Melody Cafe Studio ni bagwi singers, bwrwi singer, chwla singer, chwla actor, bwrwi actor chwng tlangnai. Hwnkhe borokno omo hai khlainai, acting ni field o sep rwnai. Borok bwskango kasawi thangthani o ja manmani ang chubanai. Hwnkhe obo hai khlainai, norok ni support rwi tongmani norok belai khe hambai. Hwnkhe kebo mungsa swk swnarok muchung mani rok tora tong. Hwnkhe norokno tini ani ko sajla chini sorbai malai rwano pariya. Ya phaikhe. Come here. Hwnkhe bo wngkha chini sor. Bo bo haino iko tamnani khlai tongo. Tam khlai tongo abo? Net kwrwi tabuk, net phailiya. Bobo YouTuber wngna kho, haini bagwi YouTube rok mang nai tongo bobo. Iko bono jotono hello hwnla. Go, hello hindi bongno. Hello hindi bongno. Go, hello hindi. Hello hindi. Hello hindi. Hello hwnna ba, hai khe yak khlaina ba. Ei. Amtwi khe hello hindi. Buino nai tongo. Hello hindi. Chinswar, bini bumung kha Chinswar Tep. Bo nangya jorao simi bo per per nangma jora hwnkhe bo chukya. Hwnkhe rwchapmung de, rwchapmung, rwchapmung khna di hinwi sao na norok, rwchapmung tamo tok khna rwnani. Acha, tamo rwchapmung khna nai sadi. Ani favorite de, ani favorite hingke to, Ani favorite Hindi gan kaisa rwchapmani, phiya ba Mehek Jamatia, ang bono no, tamo, ang bono no buchiwi ringmani jolijago waisa, ha, ha, ha. Oh, acha, acha, acha. Ahaino bo. Hwnkhe rwchapmung tangsa Hindi, kisisa rwchap khna wano. मैं रहूं या ना रहूं, तुम मुझ में कहीं बाकी रहना। कभी नींद आए जो आँख में, तुम ख्वाबों में आके ही रहना। बस इतना है तुमसे कहना, बस इतना है तुमसे कहना, बस इतना है तुमसे कहना, बस इतना है तुम। Boni bumung khe Norok bahai tongbai. Hwnkhe bono kaisa tatarita. Bwrwi nwng rwchap yang tong.